Ағыт, мин Ғазиз Әлмөхәмәтов исемендәге Республика гимназия-интернатының 6 класс укучысы Хәмидуллина Мәдинә булам. Һеҙгә милли кейемгә багышланған үҙем ижад иткән шиғырымды тәҡдим итәм. Илебеҙ күп милләтле, төрлө халыҡтар йәшәй, дуҫ-татыу бергә-бергә тырышып йәшәй бирә. Һәр милләттең үҙенә хас йолаһы, ғөрөф-ғәҙәте, күҙең яуын алырлыҡ бар милли кейеме. Үҙем мин Өфө ҡыҙы, башҡорт минең милләтем, милли кейем менән мин күптән ҡыҙыҡһынам. Ҡурсаҡтарыма тегәм матур-матур кейемдәр, әсәйем ярҙам итә, бирә миңә кәңәштәр. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының кейеме үҙенсәлекле, күлдәктәре бал итәкле, еләндәре уҡалы, түшелдерек тәңкәмәрйен, сәйлән менән биҙәлгән, тәңкәләр ҡатын-ҡыҙҙы сит-бәҙәрҙән һаҡлаған. Баштарына ҡалпаҡ кейгән башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары, өҫтөнән ябынғандар француз ҡушъяулығы. Кейемдәге тамғаларға тәрән мәғәнә һалғандар. Мәҫәлән, ошоноһо ер эшкәртеүҙе аңлата. Сәстәрендә сулпылар, ҡулдарында беләҙек, алҡа, балдаҡ, мәрйендәр, күҙҙең яуын алырлыҡ. Башҡорт ир-егеттәре күлдәк, камзол кейгәндәр, билдәрен билбау менән һыҡтырып буғандар. Милли кейем халыҡтың эске булмышын күрһәтә. Башҡорт рухы, башҡорт көсө өҫтә илһөйәрлекте. Беҙ йәш быуын, бар өмөт, илебеҙ киләсәге, милли кейемдәребеҙҙе һаҡлайыҡ, өйрәнәйек.